वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। धोलेरा। देखिए मित्रों, गुजरात में हम नए शहर बना रहे हैं। आपको भी मेरी प्रार्थना है, अगर वेबसाइट पर आप धोलेरा DHOLERA धोलेरा SIR इस पर जाएंगे तो बहुत डिटेल मिलेगी। हम अहमदाबाद से 80 किलोमीटर दूर समुद्र तट की तरफ एक नया पूरा शहर बना रहे हैं। नया शहर बना रहे हैं जो पूरी तरह सारी व्यवस्थाएं होगी। और वो कैसा शहर होगा, जैसे मैंने कहा ना, मेरा स्केल और स्पीड वाला मामला तो रहता ही है हर चीज में। मित्रों, आज जो दिल्ली है, हजारों साल के बाद जो आज दिल्ली बना है, उसकी जो साइज है, ये हमारा जो नया धोलेरा बनेगा उसकी साइज दिल्ली से डबल है। ये हमारा जो धोलेरा बनेगा, आज जो सांगाई है, उस सांगाई से 6 गुना ज्यादा बड़ा हमारा वो धोलेरा बनने वाला है, 6 टाइम मोर। तो मित्रों, उस लेवल पे हम सोच रहे हैं और हमें विश्वास है कि नए शहर बनेंगे। आम सामान्य मानवी की जो आवश्यकताएं है, व्यवस्थाएं है, उसको बल मिलेगा। शहरों के नए रंग रूप को भी सोचना होगा। अब जैसे हमारा धोलेरा बन रहा है, जो सवाल वहां से उठा था, अब धोलेरा ये सिर्फ कारखाने होंगे ऐसा नहीं है, एक पूरा नगर होगा जहां के सेंटर में इकोनॉमिकल एक्टिविटी होगी, मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी होगी, और उसके सपोर्ट सिस्टम में एजुकेशन होगा, हेल्थ केयर होगा, लाइवलीहुड की व्यवस्थाएं होगी, एजुकेशनल सिस्टम खड़ी होगी। ये सारी व्यवस्था उसके साथ जुड़ेगी। इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर वहीं पर बन रहा है, धौलेरा और भावनगर के बीच में पोर्ट बनेगा, तो ये सारी व्यवस्थाएं खड़ी होगी। और वहीं पर भविष्य में कल्पसर की स्वीट वाटर लेक की, दुनिया का सबसे बड़ा स्वीट वाटर लेक बनाने का सपना है दोस्तों, दुनिया का सबसे बड़ा। और वो स्वीट वाटर लेक बनेगा तो गुजरात में आने वाले 100 साल तक पानी की समस्या कभी नहीं पैदा होगी। By the sea route. In modern India, it showed the path for India's freedom and reinforced the concept of a united nation. It brought about the white revolution to the country, pioneered the cooperative movement, and experimented with decentralization of power to local governments. Yes, the state not only thinks, but acts, and acts when others don't even think. It created the first ever legal framework for public-private partnership in the country. With the government's initiative and private sector participation, Gujarat has created exemplary infrastructure in the state. Gujarat has a legacy of thinking and creating big. The state has one of the world's biggest multi-purpose dams and canals. It has the largest wide-area network in Asia and has one of the world's largest grassroots petroleum refineries. For the first time in India, Gujarat undertook the interlinking of rivers. It provided broadband connectivity in all villages and all schools. It is also home to some of the largest multinational companies in the world. That is why it is called Numero Uno. That is why it is known as the growth engine of India. Gujarat works not only for its own growth, but for the growth of the country. It has had double-digit GDP growth for the last several years, and it has the fastest growing per capita income in the country. All this is possible only because of its people's enterprising spirit and the government's proactive approach. Gujarat believes in making the pie bigger and also sharing it. And that is why it has harmonious labor relations and absolute industrial peace. Gujarat is the leading investment destination in India. Its strong fundamentals drive its growth, and the same fundamentals attract investors to Gujarat.
Once again, Gujarat is going to act ahead of its times. Once again, it is going to create history. It is going to create the Special Investment Regions, or the SIRs, that will reshape India's industrial and economic face. It is going to set up the Dholera Special Investment Region. This very first SIR showcases the global vision and the big dream of Gujarat's Chief Minister, Shri Narendra Modi. The Dholera SIR is going to be developed in an area of more than 360 square kilometers. It will be developed as a global hub of economic activity, supported by world-class infrastructure, premium civic amenities, and centers of excellence. It will cater to both international and domestic markets. The SIR will have multiple business, financial, recreational, and residential districts. It will provide the next generation of housing with cultural, recreational, and amusement spaces. The centerpiece of the SIR is the CBD, the Central Business District. This building will be a masterpiece of design and art, an iconic structure that will stand out as an imprint of Gujarat's ingenuity and enterprising spirit. A true monument dedicated to New Gujarat, the Golden Gujarat. The Dholera SIR will have a low carbon footprint due to extensive investments in harnessing solar and wind power. The adjoining Kalpasar Dam will create a sweet water reservoir which will transform the area into a lush green landscape. And on the outskirts, it is proposed to further develop the Black Buck Sanctuary and the golf course as tourist attractions. The central spine of the Dholera SIR will be a 10-lane expressway. This will connect the SIR with Ahmedabad on the one hand and with the airport and seaports on the other. The SIR will also be linked with Ahmedabad city through a metro rail system. The SIR will be serviced by a world-class international airport and major seaports in the area. While the state government is committed to public investment in core infrastructure, it is also open to attracting private investments. The SIR will be governed by a new SIR Act, another first of its kind in India. The state government has already enacted the SIR Act. SIR is a self-governed economic region enjoying global benchmarks. It has the full support of the central government and the commitment of the state government and its leadership. It has the logistics support of the upcoming Dedicated Freight Corridor, or DFC, between Delhi and Mumbai. The SIR will be serviced by the Gujarat International Finance Tech City, which is better known as GIFT. The Dholera SIR is a lifetime opportunity. The SIR offers a gamut of opportunities. Opportunities that exist in building its infrastructure. Opportunities that exist in setting up industries or other economic activities. Opportunities that exist in building landmark buildings. Buildings that will be remembered by generations to come. Be in the SIR. Make it your workplace. Make it your home. Being in the SIR makes strong business sense. Gujarat can and Gujarat will. Gujarat can do it because Gujarat has made similar landmarks. The vision of the leadership is clear. The Dholera SIR is going to be a global reality much before you foresee. The state government has already commenced work on the central spine of the SIR. It has allocated 26,000 hectares of land for the SIR, in addition to allocating 1,700 hectares of land for the international airport located near the SIR. And anchor tenants are already in place. Yes, it is going to happen because Gujarat has faith in itself. It is going to happen because investors have faith in Gujarat. The people of Gujarat are known for creating. They create life, they create wealth, and they create happiness. Gujarat possesses the vastness of the sea
and the majesty of the Asiatic lion. Being in the SIR is being ahead of the times. Invest in Tolera SIR. Invest in your future. Tholera SIR, New Gujarat, within Gujarat.
ढेर सारी मल्टीनेशनल कंपनियों का घर है गुजरात। गुजरात खुद का हिस्सा बढ़ाने में और औरों को अपना हिस्सा देने में मानता है। इसीलिए पिछले कई सालों से सर्वोच्च स्थान पे टिका हुआ है और फॉरेन इन्वेस्टमेंट में नंबर 1 पर है। अब गुजरात फिर से और एक बार अपनी विकास गाथा नए आयाम को छूने जा रहा है। गुजरात स्पेशल इन्वेस्टमेंट रीजन का निर्माण करने जा रहा है, जो पूरे देश की औद्योगिक एवं आर्थिक सूरत बदल कर रख देगा। और वो है धोलेरा। धोलेरा SIR, बिगर देन बिगेस्ट SIR इन द वर्ल्ड। धोलेरा SIR किसी भी जगह को एक ऊंचे आयाम पे जाने के लिए और डेवलपमेंट के लिए जो आवश्यकताएं होती है, उससे भी कहीं ज्यादा धोलेरा में है। कोई भी लैंड की कीमत तब ही होती है जब वहां पे इंडस्ट्रियल, कमर्शियल, रेजिडेंशियल एंड इंफ्रास्ट्रक्चर ग्रोथ हो और उसके अलावा लॉजिस्टिक फैसिलिटी, रेलवे, इंटरनेशनल एयरपोर्ट, 24/7 वाटर सप्लाई, इलेक्ट्रिसिटी, रोड कनेक्टिविटी, पोर्ट कनेक्टिविटी, मेगा इंडस्ट्रियल पार्क जैसी काफी फैसिलिटीज चाहिए और वो सब यहाँ धोलेरा में मिलने जा रहा है। गुजरात सरकार का सबसे महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट है धोलेरा SIR। 700 चौरस किलोमीटर में आकार लेने वाले इस प्रोजेक्ट की शुरुआत में 1 लाख करोड़ के इन्वेस्टमेंट का अंदाजा लगाया जा रहा था, लेकिन साल 2009 से साल 2013 के वाइब्रेंट समिट में MOU की राशि 2.5 लाख करोड़ तक की पहुंच चुकी है। यहाँ पर DMIC दिल्ली मुंबई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर के तहत पूरी नई सिटी का निर्माण होगा और मेट्रो रेल आएगी। एशिया का सबसे बड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट यहाँ पर बनने वाला है। उसके अलावा यहाँ दहेज से लेकर भावनगर तक का 35 किलोमीटर लंबा सी लिंक भी आकार लेगा। यहाँ कल्पसर जैसी सरकारी योजनाएं और परियोजनाएं भी आकार लेंगी। आइए इनसे जानते हैं कि ये लोग धोलेरा के बारे में क्या कहते हैं। State subsidiary Mahindra Lifespace, the pioneers of development of integrated cities under the brand Mahindra World Cities, is signing 2 MOUs, one for a 3,000-acre development in the special investment region of Dholera. This will create over 100,000 jobs and attract investments in excess of 10,000 crores. Encouraged by the extraordinary work and the amount of support that you get from the Gujarat government and its bureaucracy and its technocrats, we have been encouraged to launch a new renewable energy park next to Dholera, which will spawn an investment of about 12,000 crores. We are also building 3,300 megawatt at Bhadreshwar, Kutch, 2,600 megawatt at Dahej and 4,000 megawatt at Dholera SIR. SIRs in Gujarat will be the building blocks of global Gujarat. ગુજરાતના દીર્ઘદ્રષ્ટા મુખ્યમંત્રી શ્રી નરેન્દ્ર મોદીએ નવી સદીમાં ગુજરાતની તરસ છિપાવવા હાથ ધરી છે કલ્પસર યોજના. ગુજરાતની સમૃદ્ધિનું સ્વપ્ન સાકાર કરવાનું આયોજન એટલે કલ્પસર યોજના. કલ્પસર સમૃદ્ધિનું સરોવર. અદ્વિતીય એવી કલ્પસર યોજના ગુજરાતના ખંભાતના અખાતમાં પૂર્વ કિનારે હાંસોટ અને પશ્ચિમે ઘોઘાને જોડતા 64 કિલોમીટર લાંબા બંધ દ્વારા રચાશે કલ્પસર. નર્મદા, મહી, સાબરમતી જેવી 12 નદીઓના નીરથી છલકાશે કલ્પસર, જે તૈયાર થયે ગુજરાતના 1.5 કરોડ બાંધવોને મળશે મીઠું પાણી ઘેર બેઠા. સિંચાઈથી હસી ઉઠશે ભાવનગર, અમરેલી, જૂનાગઢ, પોરબંદર, જામનગર અને રાજકોટ જિલ્લાની 10,54,500 હેક્ટર જમીન.
ખારી જમીનનો વિકાસ થતા રચાઈ શકશે રાજકોટ અને ભાવનગર જેવા 12 નવા જ નગરો. 1 કરોડ લોકોને મળશે વસવાટ માટે વધારાની જમીન. 5880 મેગાવોટની ક્ષમતા ધરાવતા ટર્બાઇનથી ઉત્પન્ન થશે પ્રદૂષણ રહિત જળ વિદ્યુત અને ઝળહળી ઉઠશે ગામડા. જળ માર્ગે પરિવહન. 10,000 ટન માછલીઓનું ઉત્પાદન. ગુર્જર બાંધવોને નવી રોજગારી. રસ્તાઓનું આયોજન. અમરેલીથી સુરતનું અંતર કપાશે 9 ને બદલે માત્ર 4.5 કલાકમાં. સતત જળવાઈ રહેનારી ઊંડાઈમાં 3 થી 8 મીટરનો વધારો થતાં વિકસશે ગુજરાતના બંદરો. નર્મદાના નીર લાવતી સૌરાષ્ટ્ર શાખા નહેર કરતાં 1.5 ગણી વધારે વહન ક્ષમતા ધરાવતી 660 કિલોમીટરની કલ્પસરની નહેર મધ્ય કદની નદીના પૂર જેવી વહી રહેશે ધસમસતી. કલ્પસર સંઘર્ષે સરદાર સરોવર બંધ કરતા 3 ગણું વધુ પાણી. યાદ રહે, કલ્પસર એટલે કલ્પનાનું સરોવર નહીં, ગુજરાતની પ્રગતિની કલ્પનાને સાકાર કરતું સરોવર. વિકાસની દિશામાં આગે કદમ ભરતા ગુજરાતના વધતા જતા જળ વપરાશને પહોંચી વળવાનું સમયસરનું આયોજન, સમયબદ્ધ આયોજન એટલે કલ્પસર. 64 કિલોમીટરનો વિશાળ બંધ. પ્રદૂષણ રહિત જળ વિદ્યુત. જળ માર્ગે પરિવહન. અફાટ જલરાશિનો ગુજરાતની જનતા જનાર્દનની સુખ સમૃદ્ધિ માટેનો સૂઝભર્યો ઉપયોગ સ્વપ્નને સત્યમાં પલટાવશે. ગુજરાતના આધુનિક ભગીરથ અને નવ ગુજરાતના સ્વપ્નશિલ્પી મુખ્યમંત્રી શ્રી નરેન્દ્ર મોદીએ ગુજરાતના વિકાસનો મંત્ર સિદ્ધ કરવા આદર્યો છે આ સંકલ્પ યજ્ઞ. એમણે જ ધર્યો છે માં ગુર્જરીને ચરણે પાણીના પ્રસાદનો થાળ ને એ વહેંચાતા ગુજરાતના 5 કરોડ ગુર્જર બાંધવોની સુખ સમૃદ્ધિમાં થશે અપ્રતિમ વધારો. તેઓ કહે છે, નર્મદાના નીરને સરદાર સરોવર યોજનાની મુખ્ય નહેરમાં વહેતા કરીને અછતગ્રસ્ત સૌરાષ્ટ્ર અને કચ્છના લાખો તરસ્યા લોકો સુધી પહોંચાડવાની સીમા ચિહ્નરૂપી સિદ્ધિ હાંસલ કર્યા બાદ પાણીના પ્રશ્નના કાયમી ઉકેલ માટે કલ્પસર યોજનાને નક્કર સ્વરૂપ આપવા ગુજરાત સરકાર સંકલ્પબદ્ધ છે. માનનીય મુખ્યમંત્રી શ્રી નરેન્દ્રભાઈના હૈયે વસ્યું છે 5 કરોડ ગુજરાતીઓનું હિત અને 5 કરોડ ગુજરાતીઓના હૈયે વસ્યો છે એમના પ્રત્યેનો દ્રઢ વિશ્વાસ. કારણ પ્રજા જાણે છે કે આ અસરદાર સરકાર જ કરશે ગુજરાતના વિકાસનું સ્વપ્ન સાકાર.